Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi rahimahullah kita akan mulai pertemuan ini dan insyaallah kita akan melanjutkan pembahasan tentang sifat huruf yang sudah dimulai di pertemuan sebelumnya sebelum kita sempat rehat beberapa saat, dan kita akan memulai kembali pertemuan ini dari pembahasan dari pembahasan bait ke-4 insyaallah. Nah, Syekh, tafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم ما بعد. أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، نستكمل معكم إن شاء الله سبحانه وتعالى هذه الدورة الطيبة المباركة بعد انقطاع في الوقت بسبب المرض، وبعد أن من الله سبحانه وتعالى علينا بالشفاء نستكمل معكم هذا اللقاء. في اللقاء أو في اللقاءات الماضية كنا قد قسمنا الصفات ما بين صفات لها ضد وصفات لا ضد لها، وانتهينا في المرة الماضية في كل الصفات التي لها ضد، ونكمل بإذن الله سبحانه وتعالى اليوم مع الصفات التي لا ضد لها، وسندرس فيها 3 صفات إن شاء الله سبحانه وتعالى. Baik, hadirin rahimahullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Di pertemuan yang baik insyaallah, pertemuan yang diberkahi insyaallah, dan kita alhamdulillah setelah melalui beberapa waktu untuk menjeda kegiatan kita dikarenakan Syekh dalam keadaan sakit. Insyaallah alhamdulillah hari ini beliau dalam keadaan sembuh, diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita sudah mempelajari berbagai hal yang dibahas di dalam kaitan atau sifat-sifat yang kemudian dibahas di pertemuan-pertemuan sebelumnya. Dan kita mengetahui ada huruf-huruf yang mempunyai lawan secara sifat dan huruf-huruf yang tidak mempunyai lawan secara sifat. Kita sudah selesai pembahasan tentang huruf-huruf yang mempunyai lawan, berkaitan sifat-sifat huruf yang mempunyai lawan. Dan di kali ini kita akan membahas tentang huruf-huruf yang tidak mempunyai, atau kita akan membahas tentang sifat yang tidak mempunyai lawan di pertemuan ini. Dan insya Allah di dalam pertemuan ini juga kita akan mendapatkan 3 sifat atau 3 penjelasan berkaitan tentang sifatul huruf. الصفة الأولى من الصفات التي لا ضد لها أيها الأخوة الكرام هي صفة الصفير. فالصفير في اللغة هي حدة الصوت كالصوت الخارج من الثقب عند ضغط الهواء فيه، أو هو صوت يشبه صوت الطائر. Dan hadirin rahimahullah, pembahasan pertama berkaitan sifat. Kita akan membahas tentang sifat safir, yaitu sebuah suara yang keluar dari batn, dari perut, mulut atau di dalam mulut kita, dan dia sebuah suara yang menyerupai suara tair, suara burung yang menjisis dari mulut kita. وهي في التعريف الاصطلاحي في اللغة العربية هي انحصار الصوت بين طرف اللسان وفوق الثنايا، وقيل هو خروج صوت يشبه صوت الطائر مع الحرف عند النطق به. Dan kemudian secara bahasa, safir ini adalah sebuah huruf yang keluar indah thanaya, di antara gigi, 2 gigi, yang kemudian suaranya dikarenakan keluar dari kedua gigi tersebut sehingga dia menyerupai suara burung. وحروف الصفير هي 3 حروف، وهي حرف الصاد والزاي والسين، ووصفت بذلك لأنها عند النطق بها يسمع لها صوت يشبه صوت صفير الطائر. فالصاد تشبه صوت الأوز، والزاي تشبه في النطق صوت النحل، أما السين فتشبه صوت الجراد.
Kemudian hadirin rahimakumullah, kita mengetahui bahwa dari huruf-huruf yang kemudian disebutkan tadi ada huruf shad, ada huruf sin, dan huruf zai. Dan kemudian huruf saud itu seperti suara angsa ketika mengeluarkan suaranya. Dan kemudian huruf zai seperti nahal, seperti suara desingan dari lebah ketika mengeluarkannya. Dan kemudian huruf sin seperti suara jarat atau katakanlah burung kecil yang mengeluarkan suara sehingga terdengar seperti mendesis nafsu. والصاد هي أقواها صفيرا لما فيها من الإطباق، ثم بعد ذلك تليها الزاي لما فيها من الجهر ثم السين. Ya. Dan kemudian hadirin rahimakumullah, secara urutan maka huruf shad ini secara urutan dia lebih kuat daripada huruf-huruf yang lainnya berkaitan shafir ya. Kemudian selanjutnya adalah huruf zai, dan kemudian secara urutan yang lebih kentara. Yang ketiga adalah huruf sin. Namsyah. وصفة الصفير ثابتة لهذه الأحرف الثلاثة في جميع أحوالها في وسط الكلمة أو آخرها إذا سكنت أو تحركت، غير أنها في الساكن والمشدد منها أظهر. Dan kemudian hadirin rahimakumullah, keadaan shafir ini dalam huruf-huruf yang tiga, yaitu huruf shad, huruf zai, dan huruf sin, ada dalam berbagai tempat. Ada dalam berbagai tempat, dia di depan, di tengah, atau di belakang. Hanya saja sebuah catatan yang harus kita ketahui bahwa dia shafirnya lebih kentara ketika dalam keadaan syaddah atau dalam keadaan sakin atau dalam keadaan sukun. ومن أمثلتها قول الله سبحانه وتعالى الصالحين واصبر الساعة فاستمع فالزاجرات مزدجر. Nah, dan kemudian tadi beliau memberikan beberapa contoh pengucapan as-salihin, wasbir, dan sebagainya. Itu adalah contoh-contoh dari pengucapan huruf-huruf shafir yang terdengar jelas. Bagaimana sifat shafir tersebut di dalam pengucapannya. ثم بعد ذلك ننتقل إلى الصفة الثانية من الصفات التي لا ضد لها، وهي صفة القلقلة. والقلقلة في اللغة هي الاضطراب والتحريك. يقال تقلقل الشيء أي تحرك واضطرب. Nah. Selanjutnya hadirin rahimahullah, kita masuk ke dalam pembahasan selanjutnya, yaitu huruf-huruf yang sifat huruf yang tidak mempunyai lawan, yaitu qalqalah. Adapun yang dinamakan dengan qalqalah secara bahasa adalah idtarab, dia bergejolak atau bergerak, dan taharrak atau dia bergetar. Maka kenapa demikian? Karena ketika mengucapkan huruf tersebut membuat lidah kita memantul atau bergerak. Namsyah. أما القلقلة في الاصطلاح فهو اضطراب المخرج عند النطق بالحرف حتى يسمع له نبرة قوية. وحروف القلقلة هي 5 جمعها ابن الجزري في قوله قطب جد. Dan kemudian Allah secara istilah bahwa qalqalah adalah sebuah ucapan yang membuat kemudian getaran kuat sehingga terjadi nabr yang sangat kuat ketika pengucapan huruf tersebut. Dan di dalam syarah, di dalam matan ini, sang imam menyebutkan ada 5 huruf qalqalah terkumpul di dalam kalimat qutbu jaddin. Namsyah. وسبب القلقلة في هذه الأحرف أنها جميعها تتصف بصفتي الجهر والشدة. فالجهر قلنا هو انحباس النفس مع الجريان مع الحرف لقوة الاعتماد على مخرجه، والشدة هي انحباس الصوت من الجريان مع الحرف لقوة الاعتماد على مخرجه، فيلتصق المخرج التصاقا محكما ولا يكاد الحرف أن يسمع فيتكلف بيانه بالقلقلة، إذ لولاها لما تبين الحرف الذي امتنع جري صوته وجري النفس معه عند النطق به. Dan kemudian hadirin rahimakumullah, kenapa terjadinya qalqalah? Dikarenakan sifat jahar dan sifat syiddah yang ada di dalam huruf-huruf qalqalah tadi. Jadi dia mempunyai 2 sifat yang ada dan bersamaan ada di dalam
dua huruf tersebut, kita mengetahui bahwa jahar adalah inhibasul nafs, dia menahan nafas, dan kita mengetahui bahwa syiddah adalah inhibasus saut. Maka ketika mengekalkan dua sifat tersebut dengan kuatnya sifat tersebut di dalam sebuah huruf, maka karena tertahannya huruf tersebut menyebabkan kemudian terjadinya getaran, sehingga terjadilah yang disebut dengan qalqalah. Namsyah. والقلقلة صفة ثابتة في حروفها في جميع أحوالها سواء كانت ساكنة أم متحركة، لكنها لا تظهر في المتحرك، إنما يكون ظهورها في الساكن، لأن الحرف المتحرك لا يستمر عند النطق به التصاق المخرج، بل يلتصق ثم ينفتح بسبب الحركة. أما الحرف الساكن فيستمر معه التصاق المخرج ولا ينفتح إلا بالقلقلة. Nah, kemudian hadirin Allah, sesungguhnya sifat qalqalah ini ada dalam berbagai keadaan. Walaupun dalam keadaan tidak sakin, akan tetapi perbedaannya ketika dalam keadaan sakin atau dalam keadaan sukun, dia kemudian iltisak, terjadi ada persentuhan yang kemudian dilanjutkan dengan penahanan yang tadi disebutkan dua sifat tadi, sehingga menjadikan huruf tersebut kemudian menjadi muqalqil, menjadi bergetar atau memantul. Adapun ketika dalam keadaan berharokat atau mempunyai fathah, kasroh, dan dhammah, maka ini tidak terjadi, sehingga tidak kentara dalam keadaan berharokat. Hanya saja dalam keadaan sakin, maka dia sangat kentara qalqalah tersebut. Namsyah. ثم إن القلقلة تنقسم إلى 3 أقسام، وهي قلقلة صغرى وقلقلة كبرى وقلقلة أكبر. أما القلقلة الصغرى فهو إذا جاء أحد حروف القلقلة ساكنا وسط الكلام، سواء كان وسط الكلمة أو في آخرها، نحو قول الله سبحانه وتعالى مقتدر، فهنا القاف جاءت في وسط الكلام، نحو قول الله سبحانه وتعالى يطمع، الطاء جاءت في وسط الكلام، نحو قول الله سبحانه وتعالى سبحان مجرمون قد أفلح. Dan kemudian hadirin rahimakumullah, yang disebut dengan qalqalah terbagi menjadi 3, yaitu qalqalah sugro, qalqalah kubro, dan qalqalah akbar. Adapun qalqalah sugro, hadirin rahimakumullah, dia terjadi ketika huruf qalqalah ada di dalam tengah pembacaan. Maka dia memantul dalam pembacaannya dalam contoh muqtadir tadi, seperti yang dicontohkan oleh Syekh Syekh. القلقلة الكبرى إذا جاء أحد حروف القلقلة ساكنا مخففا موقوفا عليه، نحو قول الله سبحانه وتعالى قل أعوذ برب الفلق، حينما أقف على القاف في الفلق فتكون هناك قلقلة كبرى، قل أعوذ برب الفلق. Adapun yang disebut dengan qalqalah kubra, adalah qalqalah yang terletak di akhir waqaf sebuah pembacaan, di waqaf atau di akhir sebuah pembacaan. Maka dia akan kentara lebih jelas daripada qalqalah yang sugro. Contoh yang beliau berikan adalah ketika kita mengucapkan falaqa di akhir kata, maka qafnya di situ muqalqil atau diqalqalahkan lebih kentara. Namsyah. ثم بعد ذلك القسم الثالث هو قسم القلقلة الأكبر، وهو إذا جاء أحد حروف القلقلة ساكنا مشددا موقوفا عليه، نحو قول الله سبحانه وتعالى الحق، نحو قول الله سبحانه وتعالى وتب، هذه هنا الباء ساكنة في آخرها، نحو قول الله سبحانه وتعالى الحج أشد. Dan kemudian qalqalah akbar adalah ketika terjadi kita waqaf atau berhenti dalam pembacaan dan berhenti di dalam salah satu huruf qalqalah, dan huruf qalqalah tersebut dalam keadaan disyaddah, dalam keadaan ada tasydid di atasnya. Maka ketika kita berhenti, dia dimasukkan ke dalam kategori ketiga, yaitu qalqalah akbar, seperti yang dicontohkan oleh Syekh Al-Haqqa. Naam Syekh.
نتحدث بعد ذلك أيها الإخوة الكرام عن مراتب القلقلة. ومراتب القلقلة هي 4 مراتب. المرتبة الأولى هو الساكن المشدد الموقوف عليه، وتسمى هذه هنا الأكبر، وهي أقواها كما قلنا وأسلفنا سابقا نحو قول الله سبحانه وتعالى الحج وتب. المرتبة الثانية هو الساكن المخفف الموقوف عليه، وهذه تسمى القلقلة الكبرى نحو قوله تعالى قد يلد. والمرتبة الثالثة هو الساكن المتوسط والتي تسمى بالصغرى نحو قول الله تعالى هو أقرب وادخل. ثم بعد ذلك المرحلة الرابعة وهو مرحلة المتحرك نحو طبع يقول بصير، وهذه أضعفها. Maka kemudian hadirin rahimahullah, sifat qalqalah ini di dalam maratib, dalam penggolongan sebuah derajat qalqalah, maka kita dapat menggolongkan qalqalah tersebut ke dalam 3 tingkatan. Tingkatan pertama yaitu tingkatan sakin musyaddad, dia adalah qalqalah kubra. Qalqalah akbar. Maka dia dalam keadaan qalqalah akbar. Contoh yang beliau berikan adalah al-hajj. Kemudian yang kedua adalah qalqalah yang sakin dalam keadaan waqaf. Sakin dalam keadaan waqaf atau dalam di akhir pembacaan. Maka dia masuk ke dalam qalqalah kubra. Kemudian yang ketiga adalah qalqalah yang sakinnya ada di tengah kata. Yang sakinnya ada di tengah kata. Maka dia tergolong ke dalam qalqalah sughra. Dan yang paling kemudian lemah secara qalqalah adalah huruf-huruf qalqalah yang terbaca dalam keadaan mutaharrik, yang dalam keadaan berharokat. Sehingga dia tidak kentara sama sekali qalqalahnya. Dalam contoh kata yaqulu, dalam contoh kata yaqulu, maka dia tidak terdengar, tidak kentara qalqalahnya, tapi memang ada sifat qalqalah di situ. الآن كيفية أداء القلقلة. قال هنا اختلف العلماء في كيفية النطق بالقلقلة، فذهب بعضهم إلى أنها مائلة إلى الفتح مطلقا سواء كان ما قبلها مفتوحا أو مضموما أو مكسورا، وذهب آخرون إلى أنها مائلة إلى حركة الحرف الذي قبلها، فإن كان ما قبلها مفتوحا نحو قوله سبحانه أقرب كانت قريبا القلقلة إلى الفتح، وإن كان ما قبلها مضموما نحو سبحانه كانت قريبة إلى الضم، وإن كان ما قبلها مكسورا نحو اقرأ كانت قريبة إلى الكسر. والذي عليه أكثر أهل الأداء أنها مائلة إلى الفتح مطلقا سواء كان ما قبلها مفتوحا أو مضموما أو مكسورا. Nah, kemudian cara pengucapan qalqalah. Cara pengucapan qalqalah ulama berbeda pendapat. Ada ulama yang menyatakan mutlak bahwa qalqalah itu dimail, disonderkan atau dicenderungkan kepada fathah. Apakah dia dalam keadaan kasrah, dalam keadaan dhammah, atau dalam keadaan fathah, apa yang ada setelahnya. Akan tetapi kemudian pendapat yang kedua, qalqalah tersebut disandarkan kepada huruf yang ada setelahnya, apakah dia di fathah atau di kasrah atau di dhammah. Maka dia cenderung bagaimana kemudian pembacaannya berkaitan dengan huruf yang ada yang bersentuhan dengannya, apakah dia di dhammah, di fathah atau di kasrah. Tapi kemudian yang lebih bisa diterima atau yang beliau ambil pendapatnya adalah bahwa qalqalah ini secara mutlak dia disandarkan kepada huruf fathah. Jadi ketika qalqalah kemudian dipantulkan, maka kecenderungannya dia dicenderungkan kepada fathah. Naam, Syekh. حيث أنه قال بعضهم وقلقلة قرب إلى الفتح مطلقا ولا تتبعنها بالذي قبل تجملا. وقد رجح الإمام السمنودي الاتباع لما قبلها فقال قلقلة قطب جد وقربت للفتح والأرجح ما قبل اقتفت كبيرة حيث لدى الوقف أتت أكبر حيث عند وقف شددت. وذهب فريق من العلماء ومن أهل الأداء إلى أن القلقلة لا تميل لأي حركة، لكن قلنا أن الراجح عند أهل الأداء أن القلقلة تكون مائلة إلى الفتح مطلقا.
Dan kemudian hadirin rahimahullah, beliau memberikan sebuah dalil yang berkaitan tentang huruf qalqalah, bagaimana cara pengucapannya. Termasuk tadi yang disebutkan oleh Saman Hudi, salah seorang ulama yang menyebutkan tentang qalqalah itu sendiri pembagiannya berkaitan tentang kubra dan sughra dan kemudian akbar. Dan kemudian disebutkan juga ada sebagian ulama yang mengambil madhab bahwa qalqalah tidak mil atau tidak cenderung kepada huruf apapun atau harokat manapun, tapi dia tersendiri. Tapi kemudian beliau sekali lagi menegaskan bahwa beliau mengambil atau pendapat yang rajih menurut beliau adalah bahwa qalqalah ini lebih cenderung kepada pengucapan huruf fathah. Dari beliau beberapa bait menjelaskan tentang dalil-dalil yang diambil dari beberapa kitab atau beberapa matan yang beliau ketahui. ثم بعد ذلك نتحدث عن الصفة الثالثة من الصفات التي لا ضد لها وهي صفة اللين. واللين هي في اللغة بمعنى السهولة، وفي الاصطلاح هو إخراج الحرف من مخرجه بسهولة من غير كلفة على اللسان. وحرفاه هو الواو والياء الساكنتان المفتوح ما قبلهما، نحو قول الله سبحانه وتعالى: خوف، فرعون، قريش، البيت. Dan selanjutnya sifat yang tidak mempunyai lawan selanjutnya adalah sifat lin. Adapun lin secara bahasa, lin artinya adalah suhulah, lin artinya adalah mudah. Maksud dari kalimat ini secara istilah bahwa pengucapan lin adalah bagaimana mengucapkan sebuah huruf dari makhrajnya tanpa kesulitan atau dengan mudah ketika mengucapkan huruf-huruf tersebut ketika dia berkaitan dengan fathah, dalam keadaan sukun dan berkaitan dengan fathah. Adapun dua huruf lin yang kita kemudian ketahui dari dalil ini bahwa dia adalah waw dan ya yang datang setelah fathah. Waw dan ya yang datang setelah fathah, seperti dalam kalimat Fir'aun, seperti dalam kalimat khauf dan lain sebagainya. Nah, وهذا قلنا ما يسمى بمد اللين. ثم نأخذ الصفة الرابعة وبها نختم، وهي صفة الانحراف. فالانحراف هو الميل عن الشيء والعدول عنه، وفي الاصطلاح هو ميل الحرف عن مخرجه بعد النطق به حتى يتصل بمخرج غيره. Dan kemudian sifat terakhir adalah sifat inhiraf. Inhiraf secara bahasa adalah mail, adalah dia cenderung untuk melenceng. Maksud dari melenceng di sini adalah dia ucapannya keluar dari makhraj yang awalnya. Dan huruf yang kemudian mempunyai sifat inhiraf ini, maka setelah istilah dia adalah pengucapan yang membuat huruf tersebut melenceng atau huruf tersebut membuat huruf tersebut mengeluarkan suara dari bukan pada tempatnya, tapi menyamping ke tempat yang tidak pada makhraj aslinya. Nausya. والانحراف هو حرفا اللام والراء، فاللام فيها انحراف إلى طرف اللسان إلى مخرج النون، لذلك لو لم ينتبه إلى نطقها في نحو قوله تعالى سبحانه وتعالى جعلنا تخرج نونا. والراء فيها انحراف إلى ظهر اللسان وميل قليل إلى جهة اللام، ولذلك ينطقها الألثغ لاما. Nah. Dan kemudian hadirin rahimahullah, sifat inhiraf ini dimiliki oleh dua huruf. Sifat inhiraf ini dimiliki oleh dua huruf, yaitu huruf lam dan ra. Huruf lam dan ra. Kita mengetahui bahwa inhiraf atau menyampingnya suara dari lam dan adalah ketika pengucapan lam kemudian kalau menyebutkannya maka dia seolah-olah menyamping ke tempat makhrajnya nun, maka kita kadang-kadang kemudian tertukar atau suaranya seolah-olah sama antara lam dengan nun. Demikian juga tentang ra, maka kemudian ra kita mengetahui ini ihrafnya adalah ke tempat makhrajnya lam, sehingga kadang-kadang dia dalam pengucapan juga sering ada orang yang tertukar dalam pengucapannya, lam menjadi ra menjadi lam.
إلى هنا أيها الإخوة والأخوات الكريمات، يعني ننتهي في محاضرتنا في هذه الأربع صفات، على أمل بإذن الله سبحانه وتعالى في اللقاء القادم أن نكمل الصفات التي لا ضد لها مع تكثيف القراءة في باب الصفات. Ya. Dan kemudian hadirin rahimahullah, ini adalah pembahasan terakhir atau materi tentang huruf-huruf yang la diddalahala, tidak ada did yang mempunyai lawan di dalamnya. Dan insya Allah di pertemuan selanjutnya beliau akan menyempurnakan kembali pembahasan berkaitan sifatul huruf tadi, yang kemudian menyempurnakan pembahasan tentang huruf-huruf yang sifat huruf yang selanjutnya nanti. لو هناك أي سؤال أو استفسار من أي أخت أو أخت أنا جاهز. Kalau ada pertanyaan silahkan di-on-kan mikrofonnya dan beliau insya Allah siap menjawab. Ada pertanyaan? Dari yang sudah hadir, silahkan kalau ada pertanyaan. Namun Syekh al-mutabiq bil qira'ah أو ماذا؟ نطابق بالقراءة حينما ننتهي من باب الصفات ستكون هناك تكثيف أكثر. نعم. Dan kita akan menyempurnakan في لقائنا القادم إن شاء الله تكون المحاضرة قصيرة جدا. في اللقاء القادم تكون محاضرة قصيرة جدا، ثم بعد ذلك نكمل باقي محاضراتنا في التطبيق لكل الإخوة الموجودين أو الأخوات الموجودات إن شاء الله. Nah, di pertemuan selanjutnya insya Allah muhadarahnya atau pertemuan berkaitan materi akan sangat pendek, dan sisa dari pertemuan ke depan atau pertemuan selanjutnya insya Allah kita akan melatihkan atau melatih bacaan kita dengan sifat-sifat huruf yang sudah disebutkan oleh Syekh atau yang sudah dibahas dalam Syekh. Maka kalau tidak ada pertanyaan, Syekh izin untuk menutup pertemuan karena beliau akan melaksanakan sholat asar sekarang. Ada pertanyaan? Nah, Syekh, karena hunaka laisa hunaka soal, Syekh. لا بأس، إذا نلتقي بإذن الله سبحانه وتعالى في اللقاء القادم. واللقاء القادم كما قلت لك سنكمل المحاضرة القصيرة، ثم بعد ذلك سنأخذ مراجعة قصيرة جدا لكل الصفات، ثم بعد ذلك سنقرأ إن شاء الله تطبيق عملي في القرآن، ونأخذ اللي هو بإذن الله أبيات الشعر. Baik, hadirin rahimakumullah, maka di pertemuan depan insya Allah beliau menyampaikan sedikit saja berkaitan materi tambahan, dan setelah itu kita akan praktek, lebih memperbanyak praktek, dan kemudian hal-hal yang berkaitan tentang syair-syair yang ada di dalam matan ini juga insya Allah akan dibaca kembali untuk kemudian praktek membaca matan. Nah, Syekh. رضي الله عنكم وأرضاكم، وأستأذنكم لأن وقت الصلاة قد حان. Nah, maka hadirin rahimahullah, beliau minta izin karena beliau sekarang akan melaksanakan sholat asar. Fajazakumullahu khairan katsiran ya Syekh. وجزاكم إن شاء الله، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه اللقاءات مغفرة لنا عند ربنا سبحانه وتعالى. آمين. نعم يا Syekh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih hadirin rahimakumullah, mohon maaf atas segala kurang alfa dan lupa. Jazakumullahu khairan katsiran. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair ya Syekh. Jazakumullahu khair ya Ustaz. جزاكم الله. Allahu